Great words there from Lucky Dube and Babana. I hope you enjoyed that number, Different Colors, just for you on Gold FM. Only the classic hits. Louise with you on the Center Show. Well, thank you so much for the sweet company. This is Alannah Myles, one of my favorites, and Black Velvet for you. Hi there. Join me on the Center Show every weekday from 9 a.m. to 2 p.m. for the best sounds on Gold FM. Only the classic hits. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou cakacaka vakaukauwa sara tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vica na macawa sa oti ena nodra vesuki rawa o ira na daubutako mai na yasayasa vaka-Ra kei na wasewase e loma. Vakaraitaka o turaga ni ovisa Henry Brown ni ratou kunea rawa ni ra vakayagataka tiko na daubutako eso na waigaga ni veivakamatenitaki ena gauna era butako tiko kina. Era curuma vakaukauwa na sitoa ni Rahesh Chand mai Nabua na ovisa ena Lotulevu ni macawa sa oti, ka vesuka mai kina eso na iyaya butakoci ena wasewase e loma. Era qai kunea tale ga na ovisa eso na vuanikau ka vakabauti ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ra curuma tale ga na ovisa e dua na vale nei Joseph Fong, na draiva ni tekisi e Vatuwaqa e Suva, baleta ni kainaki ni dau maroroya tiko na iyaya ka ra butakoci mai ena rua na macawa sa oti. Ena gauna vata tale ga oya, era qai kunea na ovisa eso na vuanikau na methamphetamine kei na marijuana ka maroroya tu na cauravou oqo. Ena qai rogoci tale na kisi nei Fong ena ika-22 ni siga ni vula oqo ena mata i marama ni lewa Makereta Mua. Ratou sa vakaraitaka mai na valenivolavola ni Director of Public Prosecutions na iwiliwili ni kisi ni nodra dau vakasaurarataki na goneyalewa kei na marama ka sa rogoci oti ena mataveilewai. Ena vula o Me ena yabaki oqo, rauta ni 28 na lewe ni vanua era veilewaitaki ena 48 na kisi ni veivakasaurarataki se veivakalolomataki vei ira na goneyalewa kei na marama. Oqo sa qai kena imatai me vakarautaka mai na valenivolavola ni DPP na iwiliwili ni lewe ni vanua ka ra vakayacora tiko na itovo lolovira oqo. Rauta ni 38 na kisi ni kucu, ono na kisi ni veivaqaseni, va na kisi ni veivakamavoataki, kei na rua na kisi ni sasaga kucu ena vula o Me ni yabaki oqo. Wili tale ga eke e dua na kisi ni veivesu ka dau vakayacori vei ira na goneyalewa kei ira na lalai mai na nodra yabaki ni bula mai na 18. Rauta ni 27 na goneyalewa era oka ena kisi oqo, ka 16 e lalai mai na nodra bula ena yabaki 18. Rauta ni ono vei iratou oqori e toka na nodra yabaki ni bula mai na 6 ki na 12. Vakaraitaka o Shamima Ali, na ivakalesilesi e cake ni Fiji Women's Crisis Centre, ni kurabuitaka sara vakalevu na iwiliwili ni kisi oqo kei ira ka ra ripotetaki ena veisiteseni ni ovisa ena noda vanua. O Viti se qai matai ni matanitu ena Pasifika me vakarautaka e dua na ivola ka vakatokai na Green Growth Framework. Na kena oqo ena solia ki na matanitu me tuvakataka e dua na parokaramu ni kena maroroi na veika bula, vakalailaitaki ni bula dravudravua, na kena tarai cake na bula vakailavo e Viti, kei na kena sagai me vakalailaitaki na vakacaca ni veiveisau ni draki ena gauna oqo kei na gauna mai muri. Vakaraitaka o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ni ivola oqo ena oka kina na parokaramu ni veivakatorocaketaki ni matanitu ka sa tuvakataka tiko ena gauna oqo. E sa vakadewataki oti ena vosa vakaitaukei kei na vosa vakaidia na ivola ni Green Growth Framework me rawa ni matata kece vei keda na lewe ni vanua, ka na rawa tale ga ni da tokona. Ki na qito, ratou sa vakavakarau tale tiko ena gauna oqo na timi ni soka ni Viti yabaki 20 ena ikarua ni nodratou qito. Veitalanoataki sara tiko ena gauna oqo mai kea na kai ka mai vakacuruma vei Viti o Iosefo Verevou. Oqo se qai imatai ni gauna me rawata kina e dua na kai na timi ni Viti ena sotasota ni vuravura ena soka. Vakaraitaka o Frank Farina na dauniveiwavulici ena soka ni marautaka vakalevu na nodratou vakaitavi na cauravou ena imatai ni qito. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.